Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Imran Pasè di mana pun saudaraku berada, nyoe dalam bahasa Aceh mantong malam nyoe khusus lôn peugöt video saboh keu rakan-rakan, keu aneuk muda nyang na di Aceh, khusus jih nyang na di Kota Lhokseumawe dan Aceh Utara. Jadi le that lôn kalon keucewa ureueng droeneuh bak medsos, bahasa-bahasa nyang keucewa dengan sebab ekonomi, dengan sebab na pembatasan pergerakan masyarakat ataupun peue nyan. Hana lôn teupeue na atra nyan. PPKM ipeugah, ya. Seubeutôi jih geutanyoe hanjeuet keucewa. Peue lom geutanyoe aneuk muda, pemuda Islam hareuem keucewa. Peue lom keucewa bah ekonomi. Karena raseuki geutanyoe kon bak manusia nyang seubeutôi jih. Hanya perantara. Tapi raseuki geutanyoe bandum ka lheueh geuatô lé Allah, tanyoe teutap ikhtiar, berusaha dan berdoa. Jadi, na cara keudroe. Hanjeuet keucewa. Pantang keucewa. Kecuali keucewa dalam hai peue laén, miseue jih dalam hai kondisi nyang ka lagèe nyoe rupa, han leupah tajak saho, dan siureueng-ureueng nyang na teulibat dalam politik, keucewa karena hana sesuai MoU Helsinki, hana berjalan semaksimal mungkin lagèe nyang droeneuh harapkan, lagèe nyang ka meutuléh dalam poin nyan hana teurealisasi sampoe uroe nyoe. Nyan sah-sah saja. Tapi meunyoe keucewa na hana péng, hana nyoe, hana jih, hanjeuet. Ha, pakon lôn peugah hanjeuet? Geutanyoe mantong udép. Mantong na jaroe, na gaki, na teunaga, mantong geubri nafah lé Allah jeuet tajak keunoe keudeh. Ci neubayangkan, rakan droeneuh nyang ka syahid nyang keunong beudé. Rakan droeneuh nyang ka keunong beudé, udép mantong uroe nyoe tapi cacat seumur hidup, cacat fisik. Han leupah mita raseuki. Wajar geutanyoe keucewa? Han wajar. Maka lôn harap nibak ureueng droeneuh mandum, bèk sagai neumeungeuluh bak Facebook dan bak medsos laén, bèk neumeungeuluh keu peukara ekonomi. Silakan berusaha. Peugöt barang keupeue jeuet, nyang penting bèk meulanggar dengan hukum Allah, bèk meulanggar dengan hukum negara, beuna jeuet cok raseuki, beujeuet keu raseuki, beujeuet keu péng. Peue keuh neumeu'en YouTube, peue keuh neujak bisnis, peue nyang mungkin. Nyoe lôn peusan bak ureueng droeneuh, aneuk-aneuk muda Aceh, khusus jih Aceh Utara dan Lhokseumawe. Bèk sagai neumeungadu bak ratapan, bak dinding ratapan. Karena Facebook nyan tateupeue kon atra ureueng tanyoe Islam, atra gob peugöt na. Jadi meunyoe hinan neumeungadu, saban cit lagèe neupeumalèe droe keudroeneuh. Ha, jadi nyoe contoh, nyoe contoh rakan-rakan geutanyoe nyang rajin berusaha. Semoga beujeuet keu contoh keu geutanyoe laén nyang nonton video nyoe. Nyoe malam-malam geukeureuja demi untuk menutupi kebutuhan sehari-hari. Jadi hanjeuet keucewa.